Dameni di batana sumurung sian saluhutna harohaon ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Kuriana niasian ni Tuhan Yesus Kristus horas madihita sudina. Mingguta sadarion ima mingguna paunopon Trinitatis dung Trinitatis barita nauli di enet sian buku niaka parjamitai buku parjamita bindu 5 ayat sia 1 ayat 10 hujahama dihita songonon didok disita parwaon los tapahutiut mak manangisena holong roha di Perak dan ngolo marna mahap di Perak. Jala manang ise na holong roha di Hamuraon dek tagamun gabe parsaulionna nangi hataoto doi. Molo gadda sinamot gadda dohot halak na mangaton. Tung ahama parsaulian ni tuan na punasai disi daholan asal paidaw-daw ni matana renge domodom halak naloja mangula nangotik nangudang dipangan HP bali saudo anggo matani halak namora dibaen pargado buconna adong dope huida sadanari jia bulu di hasianganon imahamuraon na hinomol homol ni tuan ni napunasa baen hamaguan nasa diri ay mago do hamuraon si songoni binan ni soroniari tuk sura adong sada anak tinemuhonna dang adong tinggal nanggo hapus di bagasat tanganna namar say maray bana ruar sian butuhani inana laos suang songoni harorona nai musay ibana mulak dang adong buanon na agi aha upani angaluton na anggo tumpola golom-golomon ni tangan na jia bulun donangon sadok ia songoni rojol mai lau songoni ibana lau tungaha ma parsaulion nasian hasusaan na pagulut-gulut alugo akuk ni luhut ari-arina di pasuda-suda di bagasan hahulumon godang huhut hasusanna sahit-sahitna dohot muruk-murukna hima anggo sahatna kuriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus molo sinukun tutonga-tongata ado nasoboi malua siak kita amin hosa hangulua ima tuhatai nama ngalehoni artina dangadong sara jolma bui manggulmit di hasianganon molo soadong tuhatta ala molo somardongan tuhani ibana parjolo bui do susah ibana di bagasan nguluna na paduahon laos tibu maibana mendapatkan ajalna alani memang setiap manusia dang bui so bergantung tuhatai. Kenapa? Allah memang macai godang di pasahat tuatai di ngulutta. Porsia do mursi? Tutu do? Aha do naboy di idahamu. Silen leon di debata. Namampan lasrohamu. Di samping hosa hanguluan nakin. Aha mainang? Asehaton. Pahipason nate. Ngalasrohamu holan nasiha. Hola sehat amulian nate. Oh itu, bah guru pikiran museh. Mau lolat sehat behamu dilian ngalas rohamu, daung bete. Ikon abuado. Dileonian kesehatan, dungi. Tegas samunang pasusun. Nunga dilian kesehatan ahamamu seilean asalas roha. Aha? Hanguluan, ngata parjulu nakingan nih, usah hanguluan nih.
Dung dilean hanguluani, dilean hai pason ngalas beromuna. Hepeng mania nate. Basa may layla humantok. Adong nasorik ko hepeng. Adong kan. Rikot do dihamu. Ima dah apa lagi yau. Rikot do dihamu mas. Mas dia do, mas Tarjo do. Manang mas Saidi. Mas dia do narikot dihamu. Mas London ni do. Rikot do dihamu berlian. Berlian tauru do manang berlian Panjaitan. Berlian Nagarung Ketung itu. Diamond nate. Wah. Molo adong ngalas romu. Tong do bedang. Kena baru kuwa do hitau. Molo ngadong mas, ngadong dilen haso angoluan, dilehon muse hai pason, dilean mas, dilean berlian, tong dang sonang do be. Ahama muse. Hagabeon. Hagabeon ahamon. Gabe di anak, gabe di boru. Dungi ngalas rohamu. Tong dang dobe. Amang tahe. Ahama muse kon lenon na. Apa? Hasangapon. Ay dang sangap rohamu. Ay nga sangap behamu dah. Iyo. Jadi memang atong molosongoni awot tematuhat tayo. Tuhan bagi, you jangan macam-macam. Kan gitu kira-kira. Kasih kehidupan. Iya Pak, iya Bu, ingat ya. Setelah itu kasih mas. Iya Pak, iya Bu. Kurang ini. Jadi apa lagi? Berlian. Oh iya Pak. Basok ini mati. Saya rasa paimin mata bahaya ni teh. Ahang kita memang luar biasa do kita. Hebat do kita. Atong molosong ni sudah nanilen di debatai tuhatai, au juga jala yakin do sudah do kita nama jalo ya teh. Adong nasomat jalo pasu-pasu. Mertudu majo. Asa utang yakon. Sudah do majalo kan? Di jalo hamura hepeng. Tutudo, ida utama non dipilihat tadi. Itu kan? Di jalur kamu udah mas. Arong do masmu? Masa dah arong. So tunggu tanya komago. Arong do kan? Mantap. Arong do berlianmu? Jadi molosongoni neng sukuno kutu tonga-tongata holong dorohamu di silen leoni tutu do buasa holong rohamu tu si inang molorong do berlianmu do masmu dia do humolok rohamu tu masido manang tua mata. Ayo jangan bergerak. Tuise do. Tuise? Benar. Mau dipanggil doamu usap 5 gram di leon 7 gram. Itu ahamon namura teh. Ayo teh, mantap. Jadi itu nana yang trupuk tajam itata sonarion. Sa sitong na gudang do silen leon di debatatu kita. Jala porsia mahmu. Dan salai. Molorikot dihamu pangkat benar dengan di. Dan harus berpangkat. Ale molorikot kamu asangapun salah di. Ay sudah kita ditopad di bata tumiru rupa dohot pangalahoni di bata. Adi rupa di bata adong di hita. Ale marsi bereng maco hamu. Di sido pe rupa di bata manong gabi rupa panakko do. Idahamu jo kiri kananmu. Molo rupa di debata do pe di sidok kamu ma amin. Dia betuk kamu.
Jadi dang rupani panakko dobe. Daong. Dang rupani pergabus dobe. Edak yang mergabus. Bejadi rupani ahame. Sok dia di bekau mergabus. Mono sogati rupamu. Si patah mergati ya teh. Atong holong doro hamuna na di silen leon itu hate. Jadi ido asa didok dung ditok pada bata sudah nadong di Portibion. Dungi di pasahat matu jomai. Jadi lapatan na pingin mas silakan. Boleh. Dan itu tidak dosa. Mau berlian boleh, kecuali berlian utaru ngarung napunai. Ate. Silakan. Mau apa lagi? Mau rumah mewah, silakan. Enggak apa-apa. Itu sengaja Tuhan ciptakan untuk kita. Alai dung sidungi, bagaimana mensikapi i? Kita tidak bisa memakai molo somardongato Tuhan ta'ala boha ala molo malua menang terlepas do hita sia Tuhatai ujungna gabi holanima di bigagasan pikirata. Alani emas, perak, rumah mewah apapun jangan jadikan tujuan hidup. Ale pakai mai gabe alat di tengah-tengah ninggulumu. Alat laut dia laho pasang apa tuhata, laho manarihon narikot di ngoluni aka iana kota. Molo ya diberek kamu hepeng kemanang uang na dikeluarkan negara tahun di surat doisi. Dengan rahmat Tuhan yang Maha Kuasa, Bank Indonesia mengeluarkan tukaran senilai ini untuk menjadi alat tukar. Jadi nang negara tapi di dok, lau gabe alat do hebe ngodda, dan na lau gabe si sobaon. Dan na lau gabe ilas tujuan ningolutta. Marhuria hita asa dapotan hebeng daong. Ya kan? Bermasyarakat hita manang ketua manang gabe doot hita di organisasi ini pungan marga parsau tahun dot lan nasing gabe tujuan ta dapat hepeng daong manang ise na parsidohot di ganuk-ganuk katakan punguan ina ale tujuan na ulan neng mangalului sangap mangalului uang mangalului yakinlah dengan cepat punguan itu pasti berantem ya kan? Manangisi na berumah tangga dengan tujuan asa dapotan sinamot ibana, yakinlah bahwa itu akan mempercepat rumah tangganya berantakan. Oleh sebab itu, porsia mahamua kamang kainang dak kea dihaholongi hepeng miho. Engkau tidak pernah dicintai uangmu, engkau tidak pernah dicintai oleh emasmu. Berlianmu tungsong dia pebelgeni perhiasanmu manang emas nasahat tuho molo disukukoi ya do suku kamu tah emasmu mas tolong doroham tuau anggo tu mas ni tukang KS kelapa ini pasti doron nomor saya dorain tahun bener kan ya kan dia tidak pernah mencintaimu. Manang tuk sabuni-bunina pe bekor lau manugut toni mani pandung sai pakir bani dung baga tetes bereng halak dungi saat meta jauh tasipan manang di torunnya lamari di toluruni butalan ya kan itu bukan dia tidak pernah mengatakan I love you Tuhan enggak kita yang cinta sama dia tapi dia tidak pernah mencintaimu. Mobilmu tidak pernah mencintaimu. Rumah mewahmu tidak pernah mencintaimu. Gariada godang halak sega alani sinamot. Gariada godang kelompok sega alani harta. Gariada godang halak sega alani madior-dior di pangkat dinaso dalanna. Lalu isi donal nama kaholongyo dengan setia. Nasohea selingkuh sianho. Ise? Berbeda pendapat dope kamu.
isi dona paling setia mencintai kamu. Tuhan di batang gua mata depe iwereng-bereng terus jam saya birang ate. Iya kan? Ate kan namang anggo inat tahu lu depe mamereng tu siamun nabirang. Gitu. Bayi itu udah mau sowi bereng siam sabirang ngolon nalur songonon bahaya deh. Gitu kan? Dan memang hanya Tuhan Yesus yang mencintai kita dengan tulus alani di seaho di mana do dirina. Jangan dong apuna ni Tuhan Yesus ini naso di pasahat tuh. Sian hasa ngapun naik turun di mana tu pertibion. Dibuat di mana rupa ni Zolma. Lo bisa ni dibuat di mana rupa ni Hatoban. Lo bisa ni museo mate ibana humok kopita. Pola ikon mate tersilang asa maluaho sian hadu somu. Asa gabe parsinean museho di harazon mi. Atong molo song ni molo gabe martuhan do hita tu sude akan na dihasianganon laos ima sikau ma barbar hasisiga di hita. Parwau kamu ma tung parpodum ni akan namar nah seholan tu sinamut pikiran na anggo kornei asing doi. Itu terpuk tau, beli saud kan? Asing dok kornei. Ya di begi kamu, awe yahu begi. So dia kornei namu mak. Jagaho sinda. Jadi tunggu pe danggo sinoki. Holan na jaga terus. Ala buha, mabiar buha. Mago, hapi natana di lebung na. Iripu ibana panak ko natay. Iya kan? Holan na ujung nadang boy ibana istirahat sehingga pada akhirnya tubuhnya itu tempat penyakit merajalela. Muncul mah asam urat, asam lambung, asam maham se. Gula tempat sahid masudi godang sinamutna godang jabuna godang mobilna si panganonna holan bubur polos tambah garam jadi mangyutun turbukon jiabulut deh itu kan itu bagaikan upaya menjaring matahari itu bagaikan upaya menjaring angin. Alani boharo satikos napi nasahat itu hatai manggo mangutton hata di bata unang dia unang di pahomol-homol di batu hamu unang di pahomol-homol udak sehulan sono. Biarkanlah itu menjadi alatmu untuk memenuhi kebutuhan anak-anakmu dan untuk menjadi habauran nih pasu-pasu ala boha di pasahat debata itu hita naing pakeonna hita gabe habauran ni pasu-pasu ala ni mulutung ro akadongan manang keluarga tuja buta tolong jo ida nina marida naing manggar ruang sekolah ruang kuliah mah anak to terlebat tuh apalagi pero nganggon ngasih gabe kita unang tersongo nih apalagi pe ialap nih nganggon sehingga mahita. Iya kan? Alani molo tu ngadong namang hidup pangurupiot tu hita rajumi hamu mai cara ni batama make hamu laho meringankan penderitaan orang lain, laho meringankan kesulitan orang lain. Unang terbuat hamu kalkulator figare. Ado jaminan na, baunak to. Alai rajumu mai gabe dalan ni bata laho mamake hita gabe ula-ulana alani pakai hamu manadongi lau pasanga pontuhata jangan jadikan itu menjadi alat ida hamu mabua moloti kidak dana kau arung dodongeng ndok songonon sadak anak yang susah ladi pabor hati ibana mangaratu macai sogo ibana tuha pugusoni alani tujuan ni ibana marpikir mangula kaulaun hanya demi sinamut dan
uang dan emas. Lalu pajupang may mana tu sada katakanlah pan yang sakti. Anakku, aku sudah capek na saktium mau roa. Ama pangiriwamu. Al topu madingo ibana macai sugo ibana tu hapuguson alani naing hau mamora. Naing hau mamora buat carana boy manian nasa na hutiup boy gabi mas ina. Boy baen sap ina. Wah ngasak di pangirom ni coba maju ina. Itio ibana sada batu na geleng. Cuk gabi mas. Lasrohana. Buah mula na balga lasrohana mse. Mula may ibana. Abe topu di doit rongit pinggolna. Puk ina teriuk gabi pinggolna gabi mas. Kan ilun wae. Gatal parnyanggonna, bah ina gabi mas. Paju pangmatu inong na ibana, bay sidu na ronin na. Sabula pinggol na mas, sabula igung na mas. Isido anak muda, mamora na mahitain na. Dapur sebuasa, bereng mak na. Itio ibana kursi jo, bah mas, bereng makan. Atong anakku na di haul ibana naon itio ibana omak naipe gabi mas. Nang minum ibana male manang di itio ibana idahan mas. Acik na ina, ujung na ibana pe gabi mas. Mate. Itulah kalau tujuan kita hanya harta. Maka Tuhan itu cukup bijaksana memberikan sesuatu pada kita sesuai dengan porsinya. Jadi unang menek akka inatna molo tungso di ulang tahunmu misalnya manang ulang tahun kelahiran perkawinan dang apala bui ditur amata emas nanggo pala mamirla soroham tungolan hidup naipe nggak luar biasa, nggak lu bisa masih ya teh. Yang penting kasih sayang itu melebihi segalanya dan itulah yang Tuhan berikan bagi kita. Kasih sayang yang menghidupkan, kasih sayang yang menyelamatkan. Atong kurianan yasian ni Tuhan Yesus bertumbuhlah aporsiom. Nikmati dan rasakan kasih sayang ni Tuhan Yesus na panguluh kita. Nikmati kasih sayang Tuhan Yesus na paduho kita sian parhatobanon ni si bolisi alani sude aka talenta nang karunia nata pake nadong na kinasat ni Tuhata pake may lau pasangapon ibana unang marungut-ungut hita unang metro hatta mamereng nasing molo tung adong di hita jadilah menjadi berkat. Salinai ingot may dakiana adong dihasianganon makka holongiho holad tuhat taido marhite-hite Jesus Kristus na makka holongi hita atong hobasi may jakon may bana di bagasan las ni roha. Amin. Puji-pujian hamolatian Tuhan di pasat nami Tuhan. Dia pada tikyon nale Tuhan di paingot toko hami asa tuhodo hami marsobah tuhodo hami patu pasahaton sudena di rohanami angget di bagasani ale Tuhan terbaik kami mensikapi sudena masa di ngulu nami asa unang lilu jala unang mandili nanggo sada siak kami Tuhan sadarion ojak mana posom na ulo nalaho manguluhon uriam na di HKBP Gandarion parsahalay na posomi lau pasauton ulaon di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu sudi ruas ni huriam Tuhan anggiat di bagasan las ni roha marsijak konan jala pasauton ulaon di tonga-tonga ni huriam asi maroham dihami ali Yesus Tuhan nami sesa dosa nami nagurangi tabai ma pasu-pasu amin. Thank you.